¿Cómo hace el león? Así. A ver, ¿cómo hace? ¿Cómo hace el perro? ¿Cómo? El perro. Ah, pero sin chupón, sin chupón. ¿Y cómo hace? A ver, tú quítatelo. ¿Y cómo hace el gato? ¿Cómo hace el gato? ¿Y cómo hace la oveja? Pero así, así, mira, quítate el chupón y haz. Ve. ¿Cómo hace la lechuza? ¿Cómo hace el chango? Dice, hello, deja el show, así es el chango. Chango.